Maru Maru, bon dia. Awe mi ta un programa kortiku, pero tòg interesante, pasobra nos tin Javier Kratz huntu ku nos ayanan na Hulanda. E ta na un beurs di digitalisashon den enseñansa. Anto ta bon pa nos mira e informashon ku el a kaba di trese dilanti, esta ku na Hulanda, na hulandes, ya kaba afe dia mi ta biba einan, nan tin un un kabayero desendensia surinameo, pero e ta pone Anansi ariba agenda nashonal i awor nos a tende di Javier kiko e ta mirando, anto mi ta hasi e pregunta pasobra nos a pasa e grabashon di Ompi Tio, ke en pas deskanse, ku huntu ku Tio Ali ku Calviani nan ta bai skol, podi ser pa do plaka bai trese e tipo di kuentanan akinan di Kompa Nancy pero hasi bibu paso konta ku muzik i pone muchanan partisipá. E pregunta klave ku nos ta nos tin bèrgwensa di nos Kompa Nancy a sali yen hende bisa bo pedagógikamente Kompa Nancy ta robes etsetera. Ban wak awor. Tur hende ke pa Hulanda hinka papiamentu ku un kantidat di kos den kuríkulo pa nan bai haña esèn pa nan bai trae. Pero nan ta puru modo di outsmart e sistema pa den otro forma drenta den e sistema hulandes. Javier. Javier, bon dia. Kiko, saludos. Bon dia, konta ku bo. Feliz dia pa bo. Na mi kuminsá na pidi, si na mi pidi diskulpa primeramente pa si tin zonido den background. Mi ta den, bo mes ta mira aki, wak. Mi ta den un beurs aki nanan di digitalisashon den enseñansa. Ke men di wak wak hende sinando ku mi aki? Ke men ta imposibel pa boso na tende mi so, boso na tende mas hende. Ke mi diskulpa pa esei. No, mi ta kontentu ku bo ta ei pasobra. Bon Tico, ko bai? Si. Bon, ta bon bo san ta ei pasobra e tema ku bo trese dilanti ei nanan. Ami ta kòrda dia Fai Rodriguez tabata na na Hulanda. E ku su partner e tempu ei a pinta pa diferente hende e kompanancia. Anto a mi e regalo, wak mi ratu, na mi kue. Paso, un. Nan ta bisa lo mi ta manera, mi sa manera kiko, pero nan mi wak Marelva, Marelva printa esaki pa mi pasobra esaki ta representashon di e kompa Nancy ku a bin sali den buki di Joubert tambe, ami ta haña ku e persona aki ta esun ku a duna mas kontenido na esaki. Awor konta mi, a Nancy a bai skol na Hulanda si? Javier, ba pega. Si, no. Anansi, abo tin esun di Schubert, ami tin esaki. Ami tin esaki, ku ta di, ami wak nanan, Anansi de spin.nl, anto aworati nos a mira e autor riba e otro, no tin autor hunto ku mi kinan awor aki, pero e autor ta un caballero Surinam a mira. Si, Surinam, si, mi konosé. Spesialmente pa bai skol den Amsterdam. Si. I mi ta bai yendo skol na grupo un, grupo dos di Amsterdam. Por nada. Anto si esnan ke kumpra e buki pa bai skol na otro gemeentenan tin e resibo tin ku paga p'e, pero e ta spesial dediká pa Amsterdam. Awor, m'a mira e buki mes i banda nan awor, kiko a hala mi atenshon mesora? Ta ki yama e tiger? Ke tiger ta ta atrobe? De de gul gul gul. Sa tiger, sa tiger, sa tiger. Juist, sa tiger, juist. Pero nan a duna un nòmber hulandes, no? De gulzige tijger e tabata. Ok, laga mi lesa kinan pa bo. 15 werkboekjes voor groep 2 bij Anansi, De Spin en de Gulzige Tijger. 15 werkboekjes voor groep 2 bij Anansi, De Spin en Sterker dan Olifant. Een omdraaipakketboek, een docent handleiding en aanvullend digitale lesmateriaal. Tur esaki bo ta haña pa €75 aki na Hulanda. Kompa Nancy. Anansi. Bo ka hasi mi fabor, kumpra Anto esei, bo mi ta sa. nabi esei. Kumpra, kumpra un Mi ta pa mi. kumpr'é pa bo. Ok, paso Mi wak, ta esaki ta kumpr'é pa bo. regalo mañé, pasobra ami semper a bai kaminda e yu Kòrsou ta ta kreativo den Dordrecht, den Rotterdam. Anto esaki mañé di regalo 1997, pasobra mi ta taña Marielva un bon pintor ku ta purba mo di plak e kosnan na otro i el a duna un representashon di mi fantasia ku ami tin di Kompa Nancy. Pero a sali yen hende mas puritano ku ku Papa di Roma ta bisa, ya, cha cha nos no mester kompará i siña muchanan nada tokante Kompa Nancy. Anto mira na Hulanda ta un kuenta ta ta un tradishon e ta. Si, si, na Hulanda kinan e ta wòrdu hasi, e ta wòrdu siñá. Mi ta bewak sin pon e pakete ei pa bo kumpra kiko, lo mi lo mi sòru pa e bin Kòrsou. Por ta no e luna aki, pero e próksimo luna lo bo hañ'é, pasobra ku mi tienda ta biniendo Kòrsou, mi ta laga nan bin kuné pa bo. Na mi, Marta saludos, Marta bo sa di na mi pensa masha hopi mes riba bo, no bo tin Imagina bo, ta woi ku mi a kabi haña mi ki kos aki, mas ainda mi a pensa riba bo. Marta, mi ta den un bus akinan ku mi tin gana pa bo bin un dia. Di kurason mi tin gana pa bo bin un dia, Marta Dijkhoff. Pero, kiko nan mi bin bek riba riba esaki? Promé ku nos sigui den kontenido, Tiko, laga mi gradisí abo pa e kantidat di material ku bo tin i ku bo ta pone disponibel kontinuamente pa nos hendenan mira. Mi ta kere ku nos mester hasi mas di esaki. Ke men di si Bumba tin tempu kiko sigui mustra nos di nos historia, di nos nos pasado, kon ku bo ke yam'ele, pasobra nos tin mester di dje, asina ki nos pueblo ta konosé ken nos ta, di unda nos a bin realmente. Ke men nan Sí, mi anto ta gradisí bon pa bo nos para públikamente pa esei. Sí, pero ta bon pa nos para ketu, anto hopi biendenan ta bisa, ta leuk wak entrevista ku ku. No, nos tin un plataforma Den Reino ku ningun hende no tin, niun hende, anto niun hende a finansi'é, ta ku kurason a wòrdu traé. Tin hende na Hulanda, tin hende na vários lugá na Hulanda, na Kòrsou, na otro lugá. Mi mi punto klave ta esaki, ora mi duna bo seksuele voorlichting no, òf ora mi konta bo ku tin LBGT, QRSFTQ, kiko ku bo ke? Mi manda bo bai hasi e kone ei. Ora mi mustra bo kon e tradishon di Kompa Nancy ta, ta pa bo komprondé un kantidat di kos. Un ta pa bo bira meskos ku Kompa Nancy, pero ta un forma sí pa outsmart e sistema. Anto nos ta keda purba moda di via di polítika di Kòrsou, di Hulanda, haña nos kosnan den skol na Hulanda, anto nan manda bisa bo flat papiamentu Na Tweede Kamer di no way. Mientras tanto ku nos sabi ku aya riba nan ta Fries ta un idioma, nos sa ku Ruben Seferina nan ta bringa masha pa papiamentu ser konsiderá komo tal. Pero pensa out of the box. Hasi hinkapié riba Kompa Nancy na papiamentu, p'e grupo na papiamentu ku su tradishon na Hulanda pa bo yega na kurason dje hóbennan, pa bo yega na Hulanda, pa bo drenta aya ku aki. Si no bo ta keda haña E movidanan ku esnan ku ta biniendo ku na kantidat, e hulandesnan, nan si ke kambia nos enseñansa, hinka hulandes den dje komo dominante, anto pusha ke si di awor nan ta tin tempu pa reposishoná Anto bin ku nan genosidio kultural ku mas forsa pasobra si bo ta papa moli i bo no tin bagaje filosófiko, vishon di nashon, di konstrukshon di nashon, di enseñansa, historia, kultura i tambe kiko pasa den nos ta laga esaki nan walk over di nos. P'esei m'a drenta ku bo no pa nan mira ku tin beursnan interesante ta tumando lugá den digitalisashon. Anto ora bo ta bisa loke ami ta hasi, loke Marta ku Ace ta hasi ta fe 2000 i piku nan ta bezig. Ami a konosé nan trabou fe 2012 dia mi ta traha pa minister di Enseñansa, Siensia, Kultura i Deporte na 2012. Ke desir di Ban serio, nos ta encaminá, pero si nos uni e, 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 e forsa que están ku ahí ba delantera, nos ta bin kla mas lié toch? Sí, sigur, sigur. Ba mencioná awor, ka mi bisa bo ku mi no sa papia fácil pa politikonan, pero si tin un mandatario ku mi tin bon kontakto kuné ta minister Van Eyck, anto mi sa ku su kurason ta bati pa papiamentu. Esei mi sa sigur. Por cierto, papiando riba e e caminda mi ta aki mes, m'a tuma informacion cerca dje prome cu nos a bini akinanan. Ke mi mas si, nos a bin bishita e beurs aki den comunicacion cu gobierno, m'a mira hende di RK Schoolbestuur ta cana, m'a topa un di nan na Portifono, mira dos mas ta cana, tin un señora di, of tin dos di dos tambe ta cana akinanan. Ke men di di VPCO tambe. Mi na bisa mi busca un señor, pero mi no por haña niun caminda aki den. Lugar ta mucho grandi tambe. Pero, kiko, ami ta kere cu ta momento pa nos ban haci pa nos mas pa nos idioma. Anto esey ta un rol. Anto mas cu claro, teniendo en vista otro idiomanan internacional. Pero si bo tin bo, bo ta domina bo idioma, e ta mucho mas fácil pa dominá e otronan. Awor, papiando di idioma, bo a menshoné awor, próksimamente ta bai tin esaki tambe. Mi, ami, Tiko, bo konosé mi hopi bon bai nou, mi ta bisa e kosnan públikamente pasobra mi no tin problema ku otro hende bai nan tambe. Mas hende bai, mas mihó. Mi ta bai tuma kontakto ku nan próksimamente, ta Ministerio di BZK, mi ta tin kontakto ku nan kaba, pero esaki dor di korona el a, el a wòrdu afgezegd. Ta un simposio ku ta bai tin riba idiomanan, Fries, Neder, Nedersaskisch, Sax, Limburgs, Saxis. Romanes. Nedersaksisch. Ok, Jiddisch, Papiament, Nederlands, Gebarentaal. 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 Imagina, algo van di Brabant. Gebarentaal. Sí. Ke men di, ya bo ta comprende ku tin mas kos na kaminda, tin mas kos den e, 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 e mundu aki. Anto mi ke purba na bai na mas tantu posibel. Esaki segun mi ta dia na mi wak den mi mail aki nanan, esaki ta dia el a bira awor aki 21 di april. Mi ta spera ku lo mi por bai e, anto i nan tambe duna nos audiencia mas informacion. Chonan, ora nos bisa bosnan haci donacion ta p'e cosnan aki pa nos por haci con aki, pasobra mi taña ta usu mi ta saca efe mi sacu di mi cas, di mi casa sinta banda di mi aki nanan, pasobra ta nos unico dia liber, anto pa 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 haci con aki por nada. Ke mi di p'esei nos ta pidi bosnan donacion den esakinan. Pero No pa cubri, nos ta ke tin keda gastonan envolvi. Parkeo so lo ta Ah, come bon, bo bon. sèn. E transporte den auto ta kosta sèn. Ke desir di tin nos tin un plataforma shonnan. Kada bia nos ta promo di ta na diferente kaminda. Ami mes ku mi anunsio djawe ta pa bisa ku konsul di Venezuela a para riba pa mi bai huntu ku Marlon Regales ku konsul ku ta bai hiba e kofre ku e suela di Kòrsou Den simbolicamente caminda Manuel Piar a biba y bele Ciudad Bolívar, bin Kòrsou bek, bai Caracas, anto documenta esaki. Mi no sa con lo mi por transmiti live dje nan, nos ta ban wak. Nos ta wak, si bo tin internet nos nos ta haci algo Nos ta ban wak con nos ta haci, pero ta interesante pa nos mira cu nos mester bosnan ayudo, no pa bosnan paga nos, sino pa e plataforma cu ta costa. Nan mi djis duna bo un idea. Ayera den un rati ora pa mi bai afó, m'a buska un hard disk nobo, m'a buska pa pa por material, m'a buska un par di kos nobo, e kos a sali shete shen eldo. Ke desir di pa por karga e kos einan, anto wende di ku mi, e bo ta tin un bon material di Boy Marchena. Si, pasobra na 2016, 2006 m'a film'é, pero nunka m'a editá esaki. Anto awor Tur hende ta mirando e trabou ku Boy Marchena tambe hasi, ma bai den mi baul, ma edit kosnan ku el a papia, kosnan ku el a bisa, pasobra ami si ta kere ku awe nos ta na bida, mañan nos no tei. Hopi hende ku nos graba awe, Dios na nan hopi aña di bida, mañan no tei. Anto, Si nos tin nan, nan ta keda den e parti digital pa semper. Ta p'esei mi ta den e área aki tambe. Ja, sí. Babi, babi se di kita cosa sen, e simpel cos aki, e simpel cos aki, na Hulanda lo costa mi alrededor di 50 euro. Ta un, un, un power bank mi mester lo busca nobo. Ate aki, 50 euro, mi tin mester pa nos hasi cosnan. Tur e cosnan Anto ku e link, costa kua ta Anto, link? Nan ta e por ta puntra e zona link. leuk, nos ta hasielo ku amor, pero p'esei nos ta pidi. Nan ta puntra Um, kua ta link. Mata, manda mi un, un privébericht. Mata, manda mi un privébericht, mi ta manda tur pa bo. Mi ta manda tur bo privébericht pa bo. Acuerda que mi ta na ipon.nl, um, symposium, symposium at kendetalent.nl tambe ta esun ku tin dia 9 di um, cosa próximo aki. Si, 9, ah, me olvidé a fecha. 21 di april. 21 di april Wel, próximo aki. Pero, eh, aparte di e locual ku nos a splika aki, Tico, Compa Nancy, mi na mi nabi den kwartico primer ku nos por bandoná, pasobra mi tin ku sigui pa bai prepará pa programa djaki ratu. Mas hopi kos di digitalisashon. Mi tin nos dosente di kas huntu ku mi, nos dos a bini huntu, ku ta Leo Capriles. Bingo Anto Leo. nos tin ku bai formulá awe nochi, si, awe nochi nos tin un programa riba digitalisashon. Mi ku Henry tin, mi meneer ei, Giovanni King huntu ku nos awe nochi di BTP. Pero mi tin ku bai forma un programa apart ku Leo pa nos papia riba digitalisashon, paso lokualnan ku nos a mira aki, ami ta garantisa bo ku Leo no por sosegá su kabes trankil awe nochi, paso tin un robòt ku ta drei den su kabes den digitalisashon den enseñansa. Anto Tico, nos por yega na e palabra papiamentu tambe den e digitalisashon aki. Sí. Esei tabata Sí, anto e karo tin promé kos plannan ku nos a grandi topa ora tambe nos ku Marta ta bezig kuné, no? Den digitalisashon. Awor mi ta spera den e parti di digitalisashon bo stan trata e tema ku tin un kultura robes. Abo sabi ku tempu mi ta na gobièrnu mes komo direktor interino di komunikashon mi a bai pidi BPD nan pèrmit pa mi usa Gmail pasobra gobièrnu punto cw ta un desaster. Awor, kiko e peliger ta? Gobièrnu punto cw ta e forma ofisial pa komuniká. Mi pregunta ta, kuantu minister ku hende ta trahando riba Gmail, ku eigenlijk ta ilegal pasobra loke Hugo de Jong a hasi ta evitá di tin paper trail òf trail ku ta hib'el na loke el a skibi den su mailnan ofisial, e ta ta usa su mail di iCloud, ata el a bisa nan, nan mi hard copy pa no keda ku bo papia ku mi dje tema ei. Ker desir di mester trata e tema aki kon ta e kultura di komunikashon di gobièrnu ofisial na Kòrsou tambe, di manera ku ora nos manda pidi informashon nos por hañ'é, anto sabi kiko nan a hasi, a flag'é hasi, pasobra esei no por ta skondí. Anto si ke ta traha riba Gmail, nos ta haña nos mes ku e mesun problema di Hillary, e forma ilegal ku ta habri kaminda pa skonde kos i ta pa i ta intransparente. Sí, e ta, e ta bèrdat. Um, oh, un kos a kaba di nagi. Lo Sí. Wise a kaba di duna un presentashon. E ta bèrdat, entonces e eskandalo di Hugo awor aki, ku en bèrdat punto CV ta doló di kabes, pero tin mas mandatario ku en bèrdat ta usa otro tipo di mailnan. Anto nan mi bisa bo te asta ku mi ta keda leu pa e tema aki awor, pasobra tin di nan Kando awor aki na Kòrsou. Konsekuentemente e gobièrnu aki, konsekuentemente ami ta keda leu for dje pa ora nan kana dal nan kulpa un ta kavia atrobe. Pero esei ta bay pasa, nan ta bay bolbe kana dal nan kulpa pasobra nan ta hasi kos di kabesura sin tene kuenta kon i kiko tin ku hasi den gobernashon. Nan mi duna bo kòrtiku un ratu asina mas loke ku nos a mira akinan awe. Nan mi pensa kual di nan mi ta duna bo. Kontamentu. Un mucha ta siña konta. Marta, skucha bon. Un mucha ta siña konta pa medio di un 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 mat riba flur, un proyekshon di sifras, anto bo tin ku trapa ku bo pia. Bo sa manera bo tin e wega di yen koló ei, mi no sa kier mi wega no. E wega di yen koló ei, e wega ei, pero na kontamentu ke bo tin ku yega dje sinku, bo ta haña sifranan tres ta pasa, bo ta haña kuater ta pasa. Anto bo ta kuminsá konta, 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 wak ki ora bo ta yega dje sinku ora den su totalidat. Ta kosnan digital ku e mucha ta siña hopi mas fásil den e tempu dje wòrdu aki kuné. No, esei ainda no. Esei ta bira pa mi ku lio. Nan mi wak, want esun di kontamentu, no? Esaki? An, esaki tambe. Pa evitá kòmbersashonnan robes riba social media. Evitá publikamentu di kosnan ku no mester tuma lugá. Anto e organisashon aki ta atendé ku eseinan den enseñansa. Shonnan, ora nos hinka kosnan aki den enseñansa, nos ta stòp ku mandamentu di potretnan ku nos no tin ku manda den enseñansa. Um, esaki ta? Oh, sí, di mes tambe e sistema bo sa kuantu ratu bo yunan ta online òf dosente sa ki muchanan ta hasi online. Ate aki. Blokea YouTube, social, sí, henter un plataforma, henter un splikashon kon bo ta hasiele den un forma responsabel pa e mucha por yega tòg na e lokalnan ku e tin mester. Hopi kos interesante den diferente foro tambe tumando lugá. Mi ta kere esakinan mas bien e skolbestuurnan a partisipá na dje. Mi ta spera ku despues di e henter e aktividat aki nos lo por haña un splikashon di skolbestuurnan kiko nan a kiko nan a a mira aki, kiko nan a saka for aki, anto pa asina ei nos por mira adelanto den nos enseñansa. Kiko mi sa ku e palabra mágiko lo bira no tin sèn. Mi sa e palabra mágiko ta bira no tin sèn. Pero ta tin cosa ku mi a mira awe ku mi Pero Javier, saka sèn for mi saku p'e. Javier, Javier, Bisami, bisami. si ta bèrdat no tin sèn no. Nan duna e kontribushon nesesario, anto abo ku bo tim ta bai, anto ñuende un tin no di bin bin traha ñun rapòrt, bo ta mustra tur hende na Kòrsou, e ta keda grabá, ñuende un tin no di biaha ni B-klas, ni C-klas, ni D-klas, ni Q-klas. Tur hende ta haña mes informashon, no tin no di paga hotel, no tin no di haña perdim, tur hende ta haña tur informashon, bo ta bai tur stand, anto nan ta mira loke ta pasando lugá na Hulanda, anto bo ta bai entrevista nan. Anto esei ta ora nos ke Kiko, bo traha sa huntu. kiko, Kiko, bo sa ki un parlamentario bisa mi? Bo sa ku un parlamentario bisa mi loke bo ta bisa aki? Un parlamentario bisa mi, mi ta reklamá siman pasá e biahe di Intertraffic. E un parlamentario bisa mi ku ta yalurs mi ta, ta p'esei nos ta reklamá e kosnan aki. Bo ta imaginá bo kon leu nos ta bai den den nos forma di pensa, nos forma di aktua ku otro? Kiko abo sa kon mi ta gana mi pan di kada dia? Bo ta kere mi por ta yalurs riba un kabayero ku ta sinta por nada sin hasi nada òf un yefrou ku ta sinta por nada sin hasi nada hopi bia, hopi ora riba su dia? Ban serio. No, pero wak, bo sa ki ta pasa ta, nos a kustumbrá hende, no? Por ehèmpel, nan ke pa abo bai, pa bo ta bon den komunikashon, bo ta bon den representashon, ku bo ta dominá bo idioma, ku bo mes por planifiká e entrevistanan i mustra, anto saka potrèt, filma, stream por nada. No, shonnan ta bai asina si. Ta asina ku nan ta bai. E echo ku nos ta mustrando kiko por. Na mi bisa bo si ku Minister Van Eyck-Doorn un bes mas a mustra interes. Mi ta bolbe keda para riba dje pasobra e ta un di esnan ku a mustra interes den e plataforma aki. Nos a papia mas mas estrecho kuné. E programa ku Leo tin tur djasabra, It Takes a Village to Raise a Child, ta si to raise a child, asina ta. E programa aki ta un di nan ku e minister tin interes den dje pasobra Kiko bisa mi na Kòrsou kua dosente ta duna bijles online por nada. Awor No, nos a para wak, mi wak si mi tin e potrèt na man, nos a para wak kuantu sèn ta kosta pa un mucha haña lès di gramátika via di e software ku nan ta usa. Mi a saka un potrèt di dje, na mi wak si mi tene aki na man. Ate aki. Mi no a mand'é ainda den mi den mi mi kosa, pero di Nederlands gramátika ta sinku euro. Oké? Di spelling sinku euro, werkwoord spelling sinku euro, leesteken sinku euro, formulier formulering sinku, asina ta sigui bai. Um, e total pakket ta kosta 26 euro. Bo tin pakket di 39 euro, bo tin pakket di 12 euro. Lio ta hasi e kos ei por nada pa nos muchanan tur djasabra atardi sinku or, no Lio? Sinku or di, kuater or di, dos or di Kòrsou, dos or di Kòrsou. Lio ta hasiel e por nada riba plataforma entrevista ku. Bo ta imaginá bo mes? Awor mi a kaba bisela, mi tin ku no tende, bo tin ku tuma vakansi. Tur dosente ta tuma vakansi un beke, wèl tambe tin ku tambe tin ku paga ku vakansi. Pero anto e kosnan aki ta lokual ku nos ta hasi riba plataforma pa asina sigui engrandesé nos hendenan, pasobra nos si ta kere den den traha huntu, nos si ta kere den pone nos hendenan huntu i bo sa ke ta e kos mas prinsipal? Nos no ta kere den esklushon. Nos ta kere den inklushon. Mi no ta kere den tra den grupito. Mi ke pa tur hende ta van partij di e plataforma aki. Sí. Mi bis'é asina aki, Marta, Maria bo tambe por join aki di pa na mas biaha. Anto mi ta laga e ta kinan pa awe. Ok. Anyhow, mi ke yama bo Chico, mi danki ta bai ku bo laga bo, drenta mi un ta bai, ratu. mi ta bai finalisá aki den. Sí. Felis dia. Danki na bo tambe. Bo. Mi den bo dianan di bo ausencia lo mi wak te con leu nos pinka otro programanan pa wanta un rato den. Mi sa cu bo tambe tin material, si bo tin nan pa hinka den laga mi sa, nos ta keda den contacto, bon? Pues señor, nos tin di haci mescos cu esaki. Bon. Un wisselwerking pasobra bo mester ora bo ta manda fe djafó come hopi bateria. Si. Si. Tico, mi tin un cos cu mi ke pa pidi bo. Mi ke un cos cu mi ke pidi bo. Pa den tur e bianan cu bo ta papiando over di e heriwe piar, no? Cuando mi mira tur e show bunitanan di mandatarionan cu ta bay bin e actividadnan aki, mi ke puntra nan ki dia nan ta sali na defensa pa e piarnan actual, pa e heroenan actual, esunnan cu ta bringa sea ta contra coho, esunnan cu ta bringa contra di cosnan robes cu ta tuma lugar riba e pais, mi ke pa nan sali pa e Diario di awendia tambe. Pero pa bo sali pa pa e rumbo di programa. Te yo. No, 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 pero pa bo pa sali na vanguardia di PR na awendia, bo mester sa ki PR hasi den pasado. Anto bo ta comprende di con abo no por apoya coho, bo no por apoya coho. Paso bo ta bende patria e ori. Mi ta comprende. Daniel, feliz dia. Bon digo. Saludos. Ciao, si. Te despues. Ciao. Sí, esei tabata ta directamente for di Hulanda, live for di www.ipon.nl. Esei ta pa bosan sa ku e programa kuminsá ta kòrtiku asina ki no ta dje kòrtiku nei. Loke mi kier, anto mi tin un pushi ta blo yora pasobra e no a kome bròkkel sabe, bròkkel se kaba mas dun'é karni mes, pero e no ta kontentu ku karni, e ta verwèn. Tende yora ei, e ta kome mal kome tres kuater bia pa dia. Anto si hasi fafelo mi ta mi no ta dun'é nada mes mes. No, be mi ta dun'é. Tende shonnan. Ke desir di nos no sa kon kos ta bai ta di komunikashon. Javier ta val en tur esten ku loke por. Si mi tin video mi ta hisa pone. Kon tal ta ku nos ta bai wak un pueblo ku 205 aña bringa pa Nan duna honor bek na Manuel Piar ku nan a fusilá manera kriminal, un hòmber invicto, general en jefe, vicepresidente di e parti oriente di di Venezuela ku ta kasi mitar di Venezuela, wak e Guayana, no? Bolivar ta keda ta tapa su nòmber, tap'é. Anto e kaminda ke ta ta viktorioso, ku nan ta selebrá dia djesun kaminda nos so t'ei pa wak kon ta selebr'é aun ainda mas pasobra Manuel Piar ta bai panteon pa nos wak e amor ei, e dia liber nashonal ku nan tin pasobra nos no tin dia laboral. Ani parlamento skohe pa papia riba e tema ei ainda. Mi ta ningun minister papia abiertamente na radio ni televishon Pero podisé esei ta pa falta di informashon òf falta di konvikshon di e forsa ku PR tabata tin. Nos lo t'ei, nos lo dokumentá mas tantu kos ku ta posibel. Nos lo purba di bai e diferente museonan, wasi mi ta haña Hildelisa Cabello ku ta un historiador ku a saka un dokumento masha masha klave mes. E di kiko ta ta ròl di Iglesia Katóliko ora Nan a konfesá Manuel Piar, dun'é pordon, anto e dia siguiente a laga Bolívar der'é promé ku 24 den skondí sin ningun tipo di sakramento. Anto hopi bia hendenan no ta mira dikon ora a saka e tera di Dein ku Groot Kwartier hiba ref kaminda el a biba ku ta prueba ku el a nase na Kòrsou a bai Basílika di Santa Ana ku tabata Misa di Santa Ana na ántes. Anto e Misa di Santa Ana ei nos sabi ku e sistema di katóliko for di siglo sinku, diesinku sòri, tabata ta no ta tur hende ku nase haña sakramento asta bo delaster sakramento. Anto Un ta un ceremonia djis pa ceremonia. El a bai einan. Anto, e ceremonia ku e no a haña dia maté, 205 aña, Kòrsou a dun'é. Pero ya, niun ministro no konosé e informashon ei pa nan hasi énfasis ariba e punto einanan ku e echo ku e ta tin einanan a restourá asta esei. Ke desir di ora e drenta panteon, e ta drenta totalmente restourá. No ku mi ta boga pa sakrifisionan di ningun religion, pero simbolikamente ora bo propio religion no por ta laga bo na kaya na momentonan klave asina i nan, pasobra ta esei ta e kosnan ku a hasi ku hopi bia, a mi paga e koki. Si, hasi hopi bia ku hende a bai ta bandoná religion. Anto ora ke bo ta haña ta? Ku ta presentá e hendenan manera diabelnan ku ta pensa, ah, tòg nan no ta sigui religion, awor nos ta ban laga nan sinti sigui nos pensamentunan, pasobra awor ta nos ku ta siensia ta tuma e posishon di di religion, anto dominá nan kurpa, anto nos ke dominá nan DNA, kambia nan DNA. Sigui tuma bakuna te ora nan, si nan no hasié kaba, plak bo e kos ku ta destruí bo DNA kaminda e ora einan, loke bosnan no sa i nos ta sigui ku e informashon ei, ku ora Pfizer ku Moderna Janssen tur a pidi patent ariba e kurpa dje hendenan ku haña e bakuna ei. Ke si bo no ta doño bo lugá mas, di bo kurpa mas. Shonnan, pensamentunan diabóliko. Kualke dia nos ta kuminsá ora mi bin bèk den luna di mei, mi ta kuminsá ku Rudolf de Wind, ku Henk Pandey ku ta na Colombia, nos ta kuminsá pa bo komprondé Ta dikon e kosnan ta pasa asina? Anto ta dikon nos haña nos ku di repente nos a sali for di koho drenta den un guera? Anto fake propaganda ta tuma lugá den pasado, den presente i lo tuma lugá den futuro a no ser ku bo ta tuma tempu pa investigá e kosnan i no laga hendenan kue bo kabesa abou. Ke desir di nos ta bai ta ausente? Nos ke djis laga boso wak Esaki pa bosan tin un bista kon kayente, kon interesante. Meskos ku nos ta prepará karnaval, radio, televishon, kiko, kiko, torna, bolbe, muzik, tumba festival. Diana, vecino, vecina, estamos ensayando, poniendo todo a tono para el desfile cívico militar del 11 de abril. Así que no te lo puedes perder. Acompáñanos el próximo lunes 11 de abril donde vamos a conmemorar por todo lo alto la gloria de los héroes de Chirica, aquí en el Cerro El Gallo. Esta organización que estamos haciendo conjuntamente, la Alcaldía Bolivariana de Caroní, la Gobernación del Estado, con nuestro hermano Ángel Marcano, por instrucciones del presidente Nicolás Maduro, porque nuestros héroes se lo merecen, sobre todo este año que por fin el gran anhelo de todos los guayaneses se va a hacer realidad, que es llevar a Manuel Piar al Panteón Nacional. Nosotros venceremos. Sí. Ahora no, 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 si ke siriko, ta kos grandi ta bai pasa. Ta kos hopi grandi ta bai pasa. Anto nos ta kontentu di uh, por teinanan pa nos wak kiko nos por registrá. Pa nos hasi nos mes e pregunta ta kon bini nos no ta balorá. Anto, mi ta garantisa bo ku por ser hopi di e hendenan na Venezuela un sa ku ta yu Kòrsou Manuel Piar ta. Asina tantu na Brasil. Libertador di sur di Venezuela ta asina e ta drenta den Panteon Nacional shonnan. Libertador! Un prócer ka tuma arma, anto finalmente pa envidia a purba modo di deshasé. E ta muchu popular, muchu éxito, e ta muchu libertad, fraternidad ku igualdad i prosperidad pa tur hende. Anto nos lo sigui i nos lo purba moda di komprondé dikon nos no tine den nos. Dikon nos no tine den nos? Kiko nos tin miedu di ta konfrontá ke echo ku nos no ke, nos no por, nos no tin e boluntat òf nos no tin e edukashon djaden ku ta mustra nos mester ta dushi hende. Anto dushi hende tin amor. Anto e amor ei ta para pa prinsipio, norma, balor, pero tambe pa kultura ku historia i ta sali pa hustisia. Anto e hustisia ei bo por papia kuantu ku bo ke, usa kuantu lei ku bo ke, bòlte pariba pabou, Kambia statut, hasi e koho, e ta keda un abominashon. Ta e úniko kos ku danki Dios òf ta pasobra nos héroenan uno a bira malu i esaki ku nan a fusil'é. Pasobra mi ta kalkulá ku den nan mente ta ta get red di Spaña, get red di Inglatera na Merka, get red di Hulanda. Paso Hulanda ta keda kambia su mes, kambia su mes, kambia su mes. Join e mesun sanka get red di Inglatera ta den poderio di mer di mundu. Ta bini tin un kantidat di kos ta pasa riba nos isla ku abo no sa ku nos politiko, nos gobernantenan no kier bisa nos. Dikon ta traha un konsulado asina grandi? Kiko e tekening ta? Kiko ta intenshon? Pasobra nos ta net dilanti koro tambe. Dikon nos no ta un pueblo di pas? Dikon nos no un pueblo di hermandat? Pakiko nos mester di un ehérsito pa hòrta kos di otro? Pasobra tur hende ta buska wòki. Buska moda di yega na petroleo, buska moda di yega na coal. Ke desir di shonnan karbon, buska moda di yega na karbon. Anto, naturalmente, aki bounan, i ora den e totalidat di Hulanda ta bisa, no, pero ora nos kue henter Reino, nos coal, nos afstoot di CO2 tòg ta bon. Ke desir di shonnan. Ta contento cu toki e programa pasobra ami ta cuminda mi kere cuminda y bisa bosan cu mi no ta bay tey anto mi ta contento toch cu mi por a bin cu un cos extra pasobra bo ta mira kinan e tema aki 1997 shonan 1997 Marelva el a dedique pa mi Nancy mi di cune e a a pinta e Nancy mas miyo anto Ami ta bay mustra boso ami tin kuater pintura ku mi a paga p'e traha pa mi, pasobra ami tabata kere ku, pasobra mi ta kòrda mi yunan no, te mesun kuenta bo tin di konta shen bia. Anto mi di no, mi a bisa nan traha un plachi pa mi, mi ta e busk'é. Tin bia mi ta duisend pout si, diesnuebe noventa i siete, mi a paga pa nan traha plachinan di diferente kos di senanan di e kuentanan di Nancy, pero sin ningun teksto. Ta nifiká e tata òf e mama ta kue òf esun ku ke ta kue, anto e ta improvisá, e ta mira e solo, e ta mira e kaktus, e ta mira chatiger, e ta mira e mango, e ta mira kompa Nancy, e ta mira Shi Maria, e ta mira e yunan, e ta mira un kunukuhuis. Anto E tin di usa kada bia, podi ser ku e konosementu ku e ta tin kaba, ku e ta tin kaba di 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 Kompa Nancy, awor ku su kultura ke asina konta mas kos, meskos ku hopi di e kantantenan òf e gruponan manera Tio Ali, Tio Ampia Muri, Tio Calviani ku su grupo, nan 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 ta hibando e kultura den e forma ei. Nos tin di enfatisá esakinan. Hopi bia un tin sèn pa e tipo di kos ei, pero venseremos ku kreatividat. Pasobra awor nos ta saka un par di kos ku nos tin fo'i diesnuebe nobenta i shete. Fo'i diesnuebe nobenta i shete. Ke desir di ku ta bai tin kosnan interesante pasobra tiki tiki nos ta topa ku kosnan ku nos a mishi kuné kaba. Anto e gai Suriname aki mi ta bai bai riba YouTube pone Anansi, de verhalen van Anansi, bo ta mir'ele pasobra e ta present'é den salanan grandi manera Luna Blou, manera Centro Puarte, ata, no sorry, Centro Puarte no ta ei, nan a kim'é, el a kima. Pero anyhow, bo ta gèt idea, nos ta krea kontadónan di kuenta. Anto, den e komienso dje, esaki ta lokual Jean Jean Henriquez tabata ta hasi na Museo Tula, pero mester a kore kuné. Awor a pidié pa bin bèk. Tur e kòne m'a dokumentá un kantidat di kos ku amor. Ta e saka nan fe den baul. Felis dia! Nan pone un piesa asi pa bosan. Papiamentu. Mi lenga di rais di Bantu A kore tera prome ku Kolon Krusa riu ku laman pa planta Su simia den mi lenga forja leu Mi lenga spiritiso. siudat. Den kua tur stansha ku nan kredo ta eleva religion di hòmber ku Dios a duna sabiduria ku konsenshi. A-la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 . Mi lenga ta mama, kurason di un bèrdat. Di palabra ku sonido, un kantitativo kalvariá di garganto di nanishi na punti boka o ku seña. Ma nase ku mi lenga na boka. Ma krese ku palabra di mama. Ma nase ku mi lenga na boka. Dedikashon Erquimo Candelaria. Ma nase ku mi lenga na boka. Luis Dan, Pierno Fercu Juliana. Ahí den plaza o den barberia. Ora e pidi pa divorcia. Foi chikitu te ku bo bira bieu. Para na tranke grita kola. Ta yu ochi di riba beta. Manase ku mi lenga na boka. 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 Mi lenga original den santuario di Afrika ku den Segunda Guera Mundial ta keda si e lenga universal. Mi lenga ta papia di kurason e sagrado religion di Bentú. Ai ai, ai ai. Ma nase ku mi lenga na boka. Ma krese ku palabra di mama. Ma nase ku mi lenga na boka. Un dedikashon Erquimo Candelaria. Na Luis Dan Pierno for Elis Juliana. Ahí den plaza o den barberia. Ora e pidi mamo divorcia. Foi chikitu te ku bo bira bieu. Para na tranke grita kola. Ai mata yu ochi di riba mesa. Allá mi guaracha. Sí, anto asina nos yega na fin di e dia djawe. Uh, ma topa ke potretnan di kompa Nancy, ke si di ora mi bin bek, nos ta ban sinku di nan. Pa ora mi papia, pa bo sa mira, ta konseptonan ku nos a maneha fe 1997. Ora e yunan di Kòrsou ta sali di Exodos for di Kòrsou pa e situashon malu ku ta tin atrobe nos ta den un Exodos. Pasobra situashon ta malu. Covid, guera, tur kos ta bira mas karu. Anto Hulanda ke pa nos gana menos plaka, hasi nos mas pober, pa ora nan drenta, nan por djòdjò, pasobra nan ta kue tur nos tera, nos laman, nos konan di mas importante. Nan ke basha stadion di Refobou pa traha apartamento pa hulandesnan bai biba den nos sentro di siudat. Bario nobo. Pero tin no di e bario na bario di Highton. Falta awor pa bin ku un kordon ku un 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 meskos ku ora ta drenta Renaissance pa meskos ku na antes na Juliana Dorp ku Emmastad e bario na ki ser tapa. Pasobra nan esei ta no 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 zon pa yunan di Kòrsou. Pasobra nos hendenan no ta bai na win win kaminda nos ta gana i esun ku ta bin hasi ta hasié manera nos ke biba bon pero nos tambe ta avansá, nos pueblo ta avansá. Ker desir di bosan lo sinti mi falta, ami lo sinti bosan falta. Ker desir lo mi promo di drenta de bes en kuando meskos ku Javier a drenta pero awe mi ker a splika mi mes ora mi kai afó sea ta flow ta tira mi afó òf mi ta den búskeda di programa pasobra djis traha programa pa traha programa tampoko no ta bon mester tin kosnan interesante. I hopi hende mi ta bisa boso manera ta mi kasá di bo mes sa dikon nan no gusta bo ta ripará ku hopi bia ta mi so ta un par di hende Greg, Rudolf, Henk Pandey ta un par di hende ta sinta huntu ku mi pasobra ta haña nan ta e mensahe hala leu fo'i Tiko pasobra Tiko ta kandela. Tiko ta kandela Tiko ta sali na interes di patria anto hopi bia hendenan ke bin esnan ku ke laga mi entrevist'é ta Suzy Camille Römer, Martha Dijkhoff un par di hende ta masha hopi hende Paso nan ke nan ke bin den e kandela. M'a puntra Dorothy yanga masha hopi mes na radio m'a sali bisa ora mi ta menshoná bo nòmber. Tur hende riba 55 bo stan ta maltratando. Te ora ami tin semper nos kuminsá un par di kaso kontra di Gemeente ku SVB i kontra minister di salubridat ku ta deskuidando un grupo den forma diskriminatorio paso nan no poña oogarts, nan poña esaki, nan poña esaya. Paso tur ta riba wachtlijst, paso esnan ku plaka ku ta gana miyones no ke pa otro bin yuda alivia, paso nan ke sigui gana miyones i si bo pèrdè bo wowo, bo pèrdè bo nir, bo pèrdè kiko ku ta hasi ta bo problema. Basta nan keda gana e plaka i nan ta lubida ku ora nan bisa hisa hisa pareu ku nan por bai ku ñun dje depchinan ku nan ta tin. Felis dia, nos ta bolbe toka un piesa mas di mi amigo Seth Wright. Play, play. Impresionante cada vez Bo tempi volve florecer Un magia inmenso extender Pa creador su man divino Cada vez hubo aparecer Luna su esplendor claría Ta un realce pa e lugar Caminda por ahí a pega Y riba punti un alfiler No ta paribo copa sagrá Un ripara pa turbita Bo belleza y pureza Mama de luna di Dios creador. Te kada be bo tempi bolbe floresé, un magia inmenso impende pa Kreador su man divino, kada bes ku bo paresé. Luna su splendor klaria, ta un realse p'e lugá, kaminda bo rais a pega. I riba e punti un alfiler no ta carga bo copa sagrá, un realce pa tur bista, un tayesa di puresa, mama di nochi di Dios creador.